Metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka mu rin. Ing Dios gewa na katamung anak na, kapatad nang Jesucristo, at ing Banal a Espiritu dirinan na katamung kamalayan kaniting relasyun tamu king Apung Ginu. King mitmung kapakumbaban, sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, at aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ku Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami, Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing taung e kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O metung ming Dios, nasa mung maging metung kang pamisamak ding atlung persona, ban keta arake mu ing bugtung yung lugud, gewa mu ing kekang sariling metung kekami kang Jesus a Anak mu. Ban ayabe mu kami king lugud a ita. Ibie mu kekami ing grasyang makibat king kekang kayapan, kapamilatan ning Espiritung mitugtug karing pusu mi. Katmuan mu kami king tula at kapagmulalan keka, at agyagan mu keng lugud karing kapatad mi, ban makapakirake kambe ra't kasanmetung da, uling liguran mu keng minuna. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kasebian. Makanyan ing sasabian ning kabiasnan ning Ginu. Ing Ginu lelangan ne, lelangan na ku kanitang kamumulan a miladlad ing keyang paksa, bayu pa migmula ing dapat na kanitang minuna. Ibat king alang anggang mitatag na ku, king kamumulan, bayu pa migmula ing yatu. Ala pang kalalaman inyang mibait ku, ala pang batis a misibul danum. Bayu la mipilmi king lugal da ring bunduk, bayu la miyubug ding bunduk-bundukan, misakwak na ku. Bayu ne pa gewa ing labuad, kambe ring marangle na, o ring mumunang puling king alikabuk ning yatu. Inyang pekatigit ne ing sukub king babo, atin na ku karin. Inyang dininan na kung angganan a mabilug ing malalam a danuman. Inyang pekakapal na ing lulam ning banua. Inyang pepalto no ring sibul king kalalaman, at dininan neng angganan ing dayat malat, ban ing danum e lalagpas king pasigan. Kanitang binili ne ing pundasyun ning yatu, atin na ku king siping na. Kawangis ning masikan a talagapag-obra, pamatulan ke aldo-aldo, pamialungan alang tuknang king arapan na, at mamialungan numan karin inyang ayari na ne ing yatu. Matutula kung makiabe karing anak da ring tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu pu. O Ginu, a kekaming Dios, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Ulitan taya pu. O Ginu, kekaming Dios, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Neng ing banua pangumasdan ke, ing banuang gewa ra ding taliri mu, ding bulan at batuin, karin binili mu, nanu ya ing tau bat keka yang gaganakan, nanu ya pin ing tau bat keka yang pagmalasakitan. O Ginu, a kekaming Dios, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Makanyan man, lelangan meng alus kapante mu, pitunganan meng kamalan ampong ligaya. Keya mu penibala ing sablang dapat mu, lalam nang upaya, pepasakup mu ing sabla-sabla. O Ginu, a kekaming Dios, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Ding tupa at baka, pati animal a mangalyap, ayup at asan king danuman, at ing sablang kakawe king dayat malatan. O Ginu, a kekaming Dios, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ngening itamu milapit tana king Dios, king kapamilatan ning kasalpantayanan, metanggap tamu king Dios king kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo. King kapamilatan ning kasalpantayanan tamu, peparas nang Jesus kekatamu iting grasyang kakamtan tamu ngening kasalukuyan. Ikakatula tamu uli nita ing kapanayan a atyu kekatamu. Kapanayan king pangarakayan tamu king ligaya ning Dios. Dapot, aliwa mu iti ing malyari tang ikatula. Malyari ta la naman ikatula ring kekatamung kasakitan. Ding kasakitan a reni, balu tamu, mamunga lang kapibabatan. At ing kapibabatan, mamungang pamagparati. Ing pamagparati, magdalang kapanayan. At iti namang kapanayan, e makabigu kekatamu, uling ing Dios tigtugnan na ing keyang lugud karing pusu tamu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu a pigkalub ning Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ita ngan pu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning patintungul. Alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e yu pa agyung aintindian ngeni. Panyatang ning Espiritu ning katutuan, iya ing sumaup kekayu ban aintindian yu ing sablang katutuan. Uling e ya magsalita king kayang sarili, nune magsalita ya kekayu king dimdam na, at sabian na la ring bage datang. Paligayan na ku uling ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku. Ing sablang atyu king Ibpa kanaku, inya sinabi kung ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku." Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan sabla. Masanting ya pu ing aldong iti. Fiesta na pu kasi ngeni ning Holy Trinity. Holy Trinity. Santisima Trinidad. Nanu ing buri nang sabian niti? O ninu iti? Paniwalan ku pu, ing Holy Trinity, ing Dios bubulalag na kekatamu nung ninu iya. Holy Trinity, Santisima Trinidad. Nanu kanu? Paki-drawing mu ne mu. Nung kutnan da ko pu, i-drawing mu ne mu ing Santisima Trinidad, ngaku kekayu. Makananu meng i-drawing iti? Low tech ka, ikang tau, nung i-drawing me ing Apung Ginu agpang mu nung nanu ing balu mu o aintindian mu tungkul kaya. Ne pu? Lunto kang mababa pangatau nung i-drawing me ing Apung Ginu agpang mu nung nanu ing balu mu kaya, agpang mu nung nanu ing aintindian mu nung ninu ya. Halimbawa pu, o nung mung sabian ku kekayung i-drawing mu ne mu ing mayap a pastol, ngaku kekayu. Mekad ing lungub king pamisip tamu, mayap a pastol, atin yang kikilikan a tupa, atin yang tatalan a tukud king pamamastol na. Ale? Ketang mababung panlalawe o mababung isipan tamu, i-drawing mu ne mu ing Sagradung Pusu nang Jesus, ngaku mu kekayu. Mekad ing lungub king pamisip tamu, Sagradung Pusu nang Jesus, kabanal-banalan a pusu na ning Ginu. Ing imala na malutu, makalwal ya ing kayang pusu. O nung mung sabian ku kekayung i-drawing mu ne mu ing Santo Niño, ngaku. Mekad ing munang lungub king pamisip tamu, yapin ing Santo Niño. Atin yang tatalan a yatu king metung nang gamat, at king kasumangid na pang gamat, tatalan ne ing bastun na. Ale? Kutnan da na ko mu pu, i-drawing yu ne mu ing Holy Spirit. Sabian yu kanyan kanaku, pati-pati pu, ngayu. O kaya naman, api pu. I-drawing mu ne mu ing Dios Ibpa. Dios Ibpa, mabalbas ya. Ngana pung magpaganaka kekatamu niting kapagmasusyan tamu ngening Domingo, kaniting kapiesta na ning Santisima Trinidad. E ya low tech ing Apung Ginu, nune high tech ya. Kasi Santisima Trinidad ya. Atlu yang persona king pangaDios na. Pilan la pu ring Dios tamu? Nanung atlu? Pilan la pu ring Dios tamu? Atatandanan ku pu king dati kung parokya, kitnan keng metung kareng EMDC ku, "Pilan la ring Dios tamu?" ngaku kaya. Agad-agad yang mekibat kanaku, "Apat la pu." Ibie mu no mu nung ninu reting Dios tamu. San Lucas, San Mateo, San Juan, San Marcos, ngana. Pero balu ku mebigla ya mu. Three persons in one God. Three persons in one God. Balikan ke mu pu ing kutang ku nandin kekayu. Nanu kanu Santisima Trinidad? Paki-drawing mu ne mu, ot e ke ya aintindian, ot lalu ku yatang megulu pamisip kaisipan. Ngana pu ning Ginung Jesus kang karing kayang disipulus keng kekatamung mipasyag a ebanghelyo. Ngana, entrada na pa mu ning pamamasa tamu, nganang mengamanung Jesus, "Dakal ku pa buring sabian kekayu, pero e yu pa akwang aintindian ngeni." Nganang Jesus karing alagad na. Ing kutang, bakit? Ot e ta pa aintindian? Bakit naman rugu, nanu ing sangkan? E uling maklak ta buntuk, aliwa pu ita. E uling e tamu biasang makiramdam, aliwa mu naman pu ita. Ing sangkan, ing Santisima Trinidad, ing Dios, kapilan man e me akwang aintindian nung ing gagamitan mu yapin ing kekang limitadung kaisipan. Ne pu? E ya mibulalag keka nung nanu ya iting Santisima Trinidad nung ing gagamitan mu ing pamisip mu. Nung ing isip yang gagamitan mu king pamaglarawan mu king Apung Ginu, lunto ka mung mababo, ikang tau. E ngan pu kasi makwa king salita, e ngan pu kasi makwa king amanu ing tungkul king Apung Ginu. Buri nang sabian, e ngan pu makwa king drawing mu nung ninu ing Dios. Bakit mu? Metung ya pu kasing misteryu iti. The Holy Trinity is a mystery. Mahiwaga siya, mawaga ya. King palagwang pamangamanu, iting Santisima Trinidad pu, e de agisan ding kabaldugan da ring miyayaliwa tamung pamaglarawan. E kakagisanan, buring sabian, pota iting Santisima Trinidad yang kekatamung pisasabian. E kakagisanan kabaldugan, potang iti yang kekatamung pisasabian. So, buri nang sabian, iti e ya mu pu low-tech a pindut-pindutan, Nune high-tech yang pagmumulalan. Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Ninu pin naman pu deti? Ngaku pin pu kekayu, nung ing isip mu yang gamitan mu, deting atlu, e mu akwang akilalanan at aintindian. Dapot, nung ing relasyun, ya pu ing gamitan tamu, siguradung miras tamu king parasan tamu. Nung ing relasyun, pamakipag-ugnayan yang gamitan tamu, ban kanita reti akwa ta lang abalu, miras tamu king parasan tamu. Makanyan ya pu ing milalarawan ngening kapiesta na ning Holy Trinity. Ing Santisima Trinidad pu, balu yu, sukad ne pu ning misteryu na ning Apung Ginu. Sukad ne ning misteryu ning Dios iti. Halimbawa pu, misteryosu ya ing metung a bage, kalupa na ning Santisima Trinidad, kalupa na ning Holy Trinity. Misteryosu ya ing metung a bage, e uling e me aintindian, aliwa ita. Misteryosu ya ing metung a bage, uling tungkul kaya e ka kagisanan buring sabian, e ka kagisanan kabaldugan. Atin mu pung ating makawili, makayama, at makapagmulalang akilala king Apung Ginu. Potang ing pisasabian tamu iting Holy Trinity. Balu yu pu, tau kang tutu, potang biasa kang manyese ugnayan, relasyun king kalupa mung tau. Maging buu ka anting tau, potang biasa kang maningat, manyese relasyun karing kalupa mung tau. Makanyan pu ing pawagan na niting kapiestan kekatamu ngan kaniting Domingo. At ne pu king kasampat ing relasyun da reting atlu. Ne pu, mumuna, ing Dios Ibpa a miglalang king sabla, pigkalub ne kekatamu ing kabubugtungan nang Anak, pauli ning lugud na. Ing Dios Ibpa a miglalang king sabla, pigkalub ne kekatamu ing kabubugtungan nang Anak. At iting Dios Anak, ya ing mengabus kekatamu, ya ing miligtas king pamikasala tamu, at inatad na katamu king Dios Ibpa. So, vertical ya. Pero e ya mu kabud matulid ita. E ya mu kabud linear ita. Ne pu, ing Banal a Espiritu, pigkalub ne kekatamu, ban mamie bie at sikanan kekatamu. So, kumpletu ya iting Santisima Trinidad a yamanuan tamu. Ngana pu ning sikat a amanung tutunggen tamu, nandin pu, bayu ing Ebanghelyu, iti ya ing gospel acclamation tamu. Nanu ya pu ing sinabi tamu? Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Tungkul ya pu king bie maligaya ing Santisima Trinidad. Bie masaya, bie malagu, bie maligaya ing laman na ning Holy Trinity. Ing ligaya ning Dios, peparas nang Jesus kekatamu. Mahiwaga ya, mawaga ya, at migit ya king a-drawing mu mu. Inya ikang tau, nung ala ka kanung akakit a ligaya king bie mu, ikang tau, nung kanung ala kang akakit a saya, kabaldugan king bie mu, low-tech ya kanu kanita keka ing Apung Ginu. Pero ikang tau, pota kanung manakit kang kabaldugan, tula king bie mu, king kasumangid da ring miyayaliwang alanganin a sitwasyun king bie, mibubulalag ya kanu kanita keka na high-tech ya keka ing Apung Ginu. Migit ya pu king aintindian tamu iting Holy Trinity amanuan tamu. At ne pu king kalagu ing amanu nang San Pablo, king kaduang pamamasa tamu, atin yang sinabi, Apung Ambo, ngana, malyari tamu mu naman pu kanung tumula karing kasakitan tamu. Malyari tamu mu naman pu kanung manakit kabaldugan karing kasakitan a dadalanan tamu king bie tamu. Bakit? Uling ding kasakitan, mamunga lang kapibabatan. Uling ding kapibabatan, mamunga lang tetagan. At ing tetagan, mamunga yang kapanayan, pag-asa. Kalagu da ring amanung tinunggen nang Apung Ambu, San Pablo, Ne pu? Ding kasakitan, mamunga lang kapibabatan. Ing kapibabatan, mamunga yang tetagan. At ing tetagan, mamunga yang kapanayan, pag-asa king bie tamu. Ibat ya pu king Dios iting Santisima Trinidad, at uling iti ibat ya kaya, ligaya pin naman, saya pin naman ing kekatamu makapanaya. Inya tunggen taya ngan iting amanung papasyag na, ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Talakad ka ngan pu. Sasalpantaya ku king Dios a mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kitmuan king lugud ning kekatamung Ibpa, bustan yung ing Banal a Espiritu, nganang manalangin ibat karing kekatamung pilubluban. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Ulitan ye pu. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning sablang lugud, ibili mu karing pusu mi ing kapagnasan, magdulap, pamisanmetung at kapayapan para karing sabla, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning meto ketawan, papanatilian mung mabie at pasiknangan king balang talasalpantaya ing kapanayan milapit keka, antimo nung makananu kang malapit kekami, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O maglalang at magligtas ming Ibpa, pisanmetungan mu la ring sablang Kristiano king kametungan ning metung a kasalpantayanan, at king bukud mung dalan ning bie nang Jesus a Anak mu at kapatad mi, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa, kakaluguran ding tau, iyangat mu la ring atyu king kaligaligan at sakit, ibie mu karela ing tetagan manatiling manalig keka, at ing kapanayan a e milili karela, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ming kekang Anak, bustan mung ding sablang komunidad Kristiano, munye lang patutu king tapat mung pamaglingap king kekang katimawan, katuliran at tula, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ring pamisa, para king kapasalamatan da ring Catholic Women's League, Lourdes Salamat, Zalda Dia, para king aldo ning kebaitan nang Althea Relogi, para king personal a kayadwanan nang Jeronimo Mangalus Jr., para king malagwang kapaldanan nang Cristeta Lumbang, Marta Mangalus, at ding anggang kamag-anak at kakaluguran tang masakit. Para king ligtas a pamaglakbe nang Bert and Angie Bautista, para king alang anggang kapaynawan ning kaladua nang Jesusa, Lucila, Madria, Regina, Joaquina, at ding anggang kaladua king purgatorio, panalangin tamu king Ginu. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O malugud mung Ibpa, pakiramdaman mu sana ing panalangin mi, uling papasyag na niti ing pamakisamak mi keka at karing kapatad mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, papagbanalan mu reting ain at kapamilatan da gawan mu keng ganap a daun keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka atimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Masaya ming papasiag ing kekaming kasalpantayanan king misteryu ning kekang kadiosan. Milalag mu ing kekang ligaya, antimo ing ligaya na naman ning Anak mu at ning Banal a Espiritu. Atlung personang pante-pante king kamalan, alang pamiyaliwa king ligaya, dapot metung a Ginu, metung a Dios, a kapilan man misamban king alang kapupusan mung ligaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, dadalit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami ing gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami ing pagmasusyan. Maligayang pamagbalik mu, kekami ing panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan me naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Antimo pung anak nang inambun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Nyo ing kekatamung malugud a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. King pung tutuking Domingo, ing mabilug a Santa Iglesia pagmasusyan ne pu ing solemnidad ning kabanal-banalan a katawan at daya na ning Ginu, Corpus Christi Sunday pu. King tutuking Domingo, magumpisa pu ing kekatamung kapagmasusyan para king prosesyun papunta palub keni king pisamban, itang alas 6:30 na ning abak. Ita pung alas 7:30 kanita, yapin pu ing Santa Misa. Inya agkatan da ko pung tumagun kaniting kekatamung kapagmasusyan next Sunday pu. Dakal pung salamat. Agkatan ko ngan pu ngeni ring e gana-ganang tatang, ding e gana-ganang pengaring lalaki na lumapit keni king arapan at aduan tamu ing bendisyun ning Dios para kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. Manalangin tamu. O Ginung Dios a babie-bie keti sulip at karin banua, kaniti pung kayaldawanan da ring kayaldawan da ring e gana-ganang tatang, aduan mi pu kekayu king bendisyunan mu ngan sana deting sablang pengaring lalaki, deting kekaming tatang. Kambe ring karelang asawa, ila sana pung maging mumuna nang diling talaturu ning kasalpantayanan karing anak da. Kapamilatan na pu ning amanu at mayap a alimbawa, luguran do sana ring karelang familia king mitmung tula at kalausan a lub. At pagkalubanan mu sanang sikanan pamikakatawan deting sablang pengaring lalaki, ban alingap at asese dong mitmung lugud at katapatan ding karelang familia. Pasalamatan da ka, O Ginu, para karela ngan at bendisyunan mu ngan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. Happy Father's Day pu kekayu ngan, palakpakan tala pu. Talakad ko ngan pu, manalangin tamu. Ginung Dios, sasamban da ka, metung a Trinidad ding persona, metung a alang anggang Dios. Mananu na sanang ing kasalpantayanan mi at ing sakramentong tinggap mi, pagdala nong kalusugan ding katawan mi't kaisipan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka atin mu rin. Iduku yu ring buntuk yu at manikap pu king bendisyun ning Dios. Ume tanang muling mitmung saya, kambe ning bendisyun ning Ibpang malugud kekatamu, ning Anak a migdalang kapatawaran, ating bie kekatamu ning Banal a Espiritung manuknangan karing pusu tamu. Amen. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume na ko ngan king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Magsaya, magsaya king kaligtasan, kambe ning Ibpa at Anak naman, at ning Espiritu, kasanmetung da, purian at paligayan ngeni't kapilan man, purian at paligayan ngeni't kapilan.